Teman-teman, ini Bluetooth HD Music Receiver. Kalian bisa menggunakan Bluetooth ini untuk koneksi dari HP ke mixer atau HP ke speaker. Langsung saja apa saja yang di dalam box ini dan bagaimana cara menggunakannya. Hmm. Bluetooth versi 5.0, jack SPDF dan gas tengah, kodek audio lebih bagus, bisa 8 perangkat, jangkauan transmisi 20 meter. Di dalam kotak putih ini, ada adaptor untuk Bluetooth. Adaptornya seperti ini. Dan ini unit Bluetoothnya BTR 1500 HD. Dan ini kabel jack tiga setengah ke tiga setengah. Dan satu lagi jack tiga setengah ke RCA. Powernya 5 volt dan ini bagian optical dan ini audio out. Kita hubungkan jack adaptornya ke bluetooth seperti ini, lalu adaptor ke listrik. Audio out ini disambungkan ke speaker dengan jack setengah ke setengah. Jika dibutuhkan sambungan untuk jack RCA, kalian bisa menggunakan cara seperti ini. Kalian bisa menggunakan jack RCA ke speaker. Sekarang sudah terkoneksi dengan listrik dan ada indikator warna biru. Indikator ini berkedip. Indikator akan permanen menyala jika sudah terkoneksi dengan perangkat. Audio out Bluetooth sudah tersambung ke speaker aktif. Sekarang kita koneksikan perangkatnya ke Bluetooth di HP. Kita aktifkan Bluetoothnya dan kita lihat di sini drivernya yaitu HD Receiver ini driver untuk perangkat bluetooth-nya dan kita tekan, selesai sudah menyambung kemudian kita cari musik di hp dan kita play nah, ini musik dari hp ke speaker aktif dengan menggunakan bluetooth px sudah tersambung musiknya ke PX. HP ini bisa kita bawa menjauh dari PX. Bisa mencapai sekitar 10 atau 20 meter dari perangkat PX-nya. Kita kembalikan lagi ke PX. Sekarang kita gunakan PE ini ke mixer musik dari HP. Audio out Bluetooth-nya ini kita masukkan ke salah satu channel di mixer dengan menggunakan kabel jack tadi dan sudah menyala indikator Bluetooth kita putar musiknya. Musik sudah masuk ke mixer dan dari mixer ke speaker. HP-nya kita coba jauhkan dari PX Nah ini kita sudah kembalikan lagi HP ke dekat PX Kalian bisa setting kenop-kenop di mixer Nah ini contoh PX kita gunakan ke mixer untuk memutar musik dan keluar ke speaker itu teman-teman semoga info yang sedikit ini membantu kalian semuanya khususnya bagi yang ingin membeli bluetooth BTR 1500 HD kalau kalian ingin membeli ada link pembelian di deskripsi di bagian bawah silahkan cek terima kasih salam waras.